Ni 20 ni, Bawipa in thinlung sangka a ong. Tirhthlah bung 16 cang 14. An lakih pakhat, kan thu a ngaitu cu Thiatira khuami Lydia a si ih amah cu puansen dup zuartu a si. Amah cu Pathian a biatu a si ih Paul thusimmi kha ṭha tein ngai dingah Bawipa in Lydia ih thinlung sangka a ong. Kan rin lo lai caan ah Thuthang ṭha simnak caan ṭha a rak um ṭheu. Veikhat cu Paul le a rualpi pawl tiva kap hmunkhat ah thla an cam. Cutawkah mi hrekkhat an um ih an ruah lopi in rundamnak thu sim dingah caan an ngah. Cutiin Paul in a sim ih Lydia ih thinlung sangka Pathian in a ong tikah Thuthang ṭha a rak cohlang. Milai thinlung sangka ong dingah Pathian in ziangvek cin tiang hna a ṭuan timi cu kan ruahban ding a si lo nain amah rinsan in a parah kan hngat aw thei a si. Pathian le a ṭongkam cu milai nunnak thleng dingah huham cahnak neitu a si. A thupimi cu rinum tein Thuthang ṭha kan phuan ding kha a si ko. Tuih zarhkhat sung thlarau hlomi pakhat hnenah Thuthang ṭha sim theinak caan ṭha na rin lo lai ah na ngah ih cutiin na sim tikah a thinlung sangka Pathian in ong dingah thlacam aw.